Ih zanc wuov jiez gorn mi'aqv, wuov jiez gorn kungx cuotv deix taaih mi'aqv. Ih zanc zoux se mbuo nyei wuic baac oc. Mbuo mingh saauv lorz gaax mangc gaax mienh naaic gaax ninh mbuo daaih zipv duqv haaix nyungc oc. Yiem naaiv yietc i hnoi nyei. Naaiv i buo hnoi nyei wuic oc. Naaiv se benx da'faam hnoi se, gaax aanx se wuic ziangx nor, yie mbuo oix mingh naaic deix nor wuov, mienh muoz yiem Meiv Guoqv, Janx-Zei Guoqv, Laauh Guoqv, aengx caux Taiv Guoqv, aengx caux naaiv ninh mbuo gong mienh ziex dauh oc, mbuo mbenc wuic nyei mienh, aengx caux nor wuov, mbenc la'hangx nyei mienh, ninh mbuo hnangv nor, haiz hnangv nor, haiz longc hnyouv hnangv nor la'haaix nor, haiz caux ninh mbuo jiu tong deix gorngv deix waac. Mangc gaax haaix dauh zuotc duqv haaix nyungc dorh nzuonx mingh ceix ninh mbuo nyei mauv doic oc. Naaiv mbuo se mingh buangh deix mienh muoz oc, mbuo i dauh, mbuo i dauh juangc jienv mingh oc, mbuo i dauh juangc jienv naaic oc. Gan jienv daaih. Se Naaiv maaih mienh camv nyei nor, mbuo naaic gaax ninh mbuo, naaic gaax deix muoz mbuo. Naaiv deix naaiv wuov, Janx-Zei mienh muoz oc. Yiem bun, yiem bun, yiem bun, yiem bun. Deix naaiv, caux jiez sin duqv fai? Caux jiez sin oc. Mbuo yiem Lào Cai daaih oc. Yiem Lào Cai daaih nyei mienh muoz oc, mbuo duqv taux fai wuic taux ih hnoi. Ih zanc naaiv coc mbuo cuotv jienv dienx taaih nyei oc, ih zanc cuotv dienx taaih nyei. Naaiv se duqv mbuo daaih mienh muoz aengx caux, oc, i dauh mbuo oix naaic deix mbuo gorngv hnangv nor la'haaix. Yie mbuo oix naaic gaax meih mbuo daaih yiem naaiv yietc hnoi lengh i hnoi naaiv, meih mbuo hoqc duqv haaix nyungc, meih mbuo zuotc duqv haaix nyungc dorh nzuonx mingh longc yiem meih mbuo biauv nor, biauv zong ceix hmuangv doic, haaix dauh oix jiez gorn gorngv meih nyei mbuoqc ndaangc liuz gorngv meih nyei dorngx yiem liuz, dau deix naaic gaax. Mv benx nyungc. Dangh Meix Lai oc, yie yiem Lào Cai Sengx wuov, a'hneiv daaih taux naaiv yietc duqv fin-saeng njaaux yie mbuo hoqc Ging-Sou ziex nyungc liuz wuov, nza'hmien oix zoux goiv yie mbuo nyei hnyouv oc, zoux benx siang ei jienv Ging-Sou. Laengz zingh, gorngv duqv longx haic. Laengz zingh wuov dienx taaih oc nyei mienh muoz ziex dauh fin-saeng daaih taux naaiv zingh fangx bun yie mbuo nzuonx mingh Việt Nam Sengx daaih, yie mbuo mv duqv daaih, yie mbuo aengx duqv juangc jienv norm mangc, yie mbuo laengz zingh oc. Yie gorngv za'gengh longx haic hnangv nor, dongh mv gaengh duqv daaih wuov deix nzuonx mingh aengx taan mbuo mienh camv mangc oc. Nor yie naaic deix dauh mbuox nyei mbuox yaac nyungc nor, yie haaix nor dorngx daaih. Liuz nor weic haaix nor? Daaih taux nor yie mbuo haiz mv sienx Tin-Hungh nor, mv haih daaih duqv taux naaiv lorqc. Daaih taux hoqc duqv fin-saeng dorh Ging-Sou daaih njaaux, zorc yie mbuo hnyouv liuz haiz duqv benx dauh siang-sieqv dorn, benx dauh siang-mienh. Mv baac hnyouv nor mv zipv duqv haaix nyungc lorqc, zipv duqv yietc joux nor fin-saeng gorngv oix zuqc, Ging-Sou gorngv oix zuqc mingh benx dauh kuv maa, kuv sieqv dorn, benx dauh gorngv cuotv kuv maa, zanc duqv zoux fu zoux maa, zoux sieqv dorn. Bun mbenc jangc dorn feix fuc nzengc oc, bun mbenc jangc dorn feix fuc nzengc. Longx haic aqv. Mv deix muoz aengx gorngv deix fai? Mbuo gorngv deix oc. Laengz zingh oc, duqv buangh naaiv fin-saeng mbuo yietc zungv oc. Se naaiv se Tin-Hungh nyei en oc, laengz zingh Tin-Hungh oc. Maaih Tin-Hungh nor cingx daaih oc duqv juangc jienv taux naaiv daaih yiem naaiv mienh sieqv dorn wuic oc. Laengz zingh oc, yie ganh nyei hnyouv nyei yie haiz naaiv norm houx-dauh naaiv oc, goiv hnyouv lorz Ziouv naaiv za'gengh haiz longx haic bun yie oc. Zuqc duqv camv haic nyei, longx haic. Mbuo heuc haaix nyungc nor? Yie nyei mbuox heuc Qiu Meix Foux oc. Qiu Meix Foux oc. Yiem Lào Cai Sengx oc. Laengz zingh. Gorngv deix mbuox liuz daaih gauh zipv zuqc diex nyungc fai? Yie nyei mbuox heuc Lorh Meix Foux. Yie duqv laengz zingh ziex bung jiu-baang doic fin-saeng ziex dauh duqv mbuox taux, mbuox tong taux yie mbuo duqv daaih taux naaiv, laengz zingh ziex bung yie duqv haiz houx-dauh gorngv goiv hnyouv, goiv hnyouv lorz Ziouv za'gengh haiz longx haic. Mv baac yie ganh nyei nza'hmien buonc nor, yie zipv duqv wuov fin-saeng gorngv daaih winh nzuonx, oix zuqc benx yietc dauh siang-auv, yietc dauh siang-maa bun nqox, bun geh yie, hnamv jienv yie ganh nyei maengc yaac oix tiuv benx siang-auv, siang-maa bun geh. Benx siang-sieqv bun die maa mbuo oc. Nor se laengz zingh camv oc, laengz zingh camv naaiv ndau wuov yie mbuo janx-zei mienh muoz oc, yiem janx-zei daaih yiem Lào Cai saengv. Laengz zingh oc, laengz zingh. Laengz zingh camv, laengz zingh camv mbuo bun ziangh hoc yie mbuo naaic waac mienh mbuo oc. Nzuonx biauv, nzamc jauv baengh orn nyei. Laengz zingh. Hnangv mbuo, mbuo daaih bieqc diuc haav bung. Mingh mangc gaax wuov baeng jienv douh nyei wuov. Hnangv mbuo mingh mangc gaax buangh deix haaix dauh mbuo caux dauh gorngv waac mbuo cai deix dauh. Mangc gaax gong-mienh wuov deix oc, ninh mbuo, ih zanc ninh mbuo zuov jienv lai-hnaangx deix, ninh mbuo bun mbuo bieqc camv, ninh mbuo kouv gorngv. Mbuo naaic gaax mv dauh dorc naaiv ninh hnamv jienv sou camv nyei naaiv haaix nyungc? Yie mbuo tov naaic deix meih. Yie mbuo i dauh naaic meih loh. Yie mbuo i dauh naaic meih. Meih hnamv jienv deix sou camv nyei, meih hnamv mingh haaix ndau? Yie hnamv mingh Janx-Laauv, caux mingh Meiv Guoqv oc. Gorngv gaax meih nyei mbuox heuc nyungc? Yie heuc Feix Linh. Naaiv yie nyei nziex maac. Yiem Meiv Guoqv daaih, laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo daaih naaiv jiex koiv jiex ndaaih duqv buangh doic oc. Laengz zingh nziex maac. Dorh jienv deix sou camv nyei nzuonx Meiv Guoqv mingh Janx-Laauv deic-bung bun mienh muoz-doic. Yie gorngv yie zanc naaiv yie hnamv jienv liuz nor, yie gorngv mangc gaax, yie mbuo cuotv Janx-Laauv gorngv ninh mbuo qiemx zuqc oix zuqc longc nyei lorh naaic, yie mbuo bun duqv nyei fai? O, bun duqv nyei. Mangc gaax naaiv sou gorngv haaix nyungc? Tin-Hungh caux mienh maaih mbu'ziex diuh gouv wuov, yiem naaiv gu'nyuoz. Maaih 45 diuh gouv. O, 45 diuh gouv yiem Tin Deic Douh wuov oc. Yiem Loz-Ging Sou gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv-louc, dongh mienh muoz-doic mv gaengh duqv haiz, mv gaengh duqv buatc wuov, zorqv daaih dorh mingh doqc. Mv zeiz kungx doqc hnangv, yaac maaih jienv CD nyei, maaih jienv qiex doqc jienv naaic sou mingh bun mbuo hoqc Tin-Hungh nyei jauv oc. Hnangv nor nor za'gengh longx haic. Dongh meih mbuo Meiv Guoqv fai Laauv deic haaix dauh buatc deix sou nor, a'hneiv nyei zorqv mingh oc. Laengz zingh nziex. Laengz zingh ndau wuov fin-saeng youz mbuo, laengz zingh ndau wuov nyei, Hanh oc. Laengz zingh Hanh mbuo yietc zungv mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong ndiev haic camv haic. Laengz zingh camv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo zoux gong nyei mienh oc. Duqv haiz ndorm-zingh nziouv hmuangx se daux gaux weic jienv. Laengz zingh. Nyei, yaac caux jienv ndau wuov Hanh mbuo yietc zungv mbuo zoux gong nyei mienh oc. Tov Tin-Hungh bun qaqv bun cong-mengh mbuo, maaih qaqv nyei zoux Tin-Hungh nyei gong. Laengz zingh. Ok, baengh orn nyei oc nziex. Yaac mangc gaax. Mbuo mingh mangc gaax haav bung wuov gong-mienh haaix. O, naaiv caux maaih mienh camv haic nyei oc. Baeng jienv douh nyei. Hnangv maaih deix zueiz jienv naaiv mbuo mingh caux ninh mbuo gorngv deix waac fai? Mbuo bieqc bung fai? Mbuo caux ninh gorngv deix waac. Naaiv ninh mbuo nyanc hnaangx nyei dorngx oc. Naaiv ninh mbuo nyanc hnaangx dorngx ninh mbuo mbaih jienv. Baeng jienv douh nyei oc. Baeng jienv douh mingh nyanc hnaangx. Zorqv lai-hnaangx nyanc. Mangc gaax haaix dauh sou gauh zaux mun caux yie mbuo gorngv waac fai? Caux yie mbuo gorngv waac fai? Mangc gaax haaix dauh caux yie mbuo gorngv waac oc. Diex naaiv buatc zuqc jienv mienh muoz oc. Naaic gaax ninh mbuo yiem haaix daaih oc. Yie naaic gaax, yie naaic gaax doic yiem haaix daaih? Longx Wenv. Yiem Taiv deic nyei mienh oc. Zaih Liemh nyei maa. Dorc daaih wuic haiz hnangv nor? Muonh nyei oc. Longx hnyouv gorx. Naaiv yietc dauh gux oc, m'sieqv dorn, yietc dauh gux mv baac daaih wuic nyei, daaih wuic nyei. O, longx haic aqv. Muonh nyei nor, nzuonx mingh dinh hnoi aengx yuoqc jienv ganh deix daaih oc. Hnyangx daaih. O, laengz zingh. Zoux nyungc zeiv nongx haic bun lunx wuov baan. Laengz zingh. O, Tin-Hungh zorc fai? Longx haic. Laengz zingh Tin-Hungh nyei qaqv. Ninh mbuo hnyouv sie oc, ninh mbuo hnyouv sie. Mangc daaih hnyouv sie. Mv jiex bung naaiv daaih mv mingh ndamv hnaangx nyanc. Mangc gaax deix naaiv ninh mbuo ndamv hnaangx. Mbuo mangc gaax ninh mbuo nyanc hnangv ga'naaiv hnaangx. Gaax ninh mbuo nyanc hnangv. Mangc gaax ih hnoi, o, maaih hnaangx zaang nyei, hnaangx ziqv yaac maaih. Lai-opv, lai-torngv yaac maaih. O, za'gengh longx haic aqv. Ninh mbuo nyei zoux lai-hnaangx nyei mienh jangc dorn oc. Mbuo hmuangx jienv nyanc hnaangx, yie mbuo da'gaeqv mbuo ziangh hoc duqv ziouc. Longx hnyouv aqv. Mbuo bieqc deix hnangv mangc deix zoux lai-hnaangx nyei mienh. Dengh jeiv naaiv bun mbuo mangc deix zoux lai-hnaangx mienh. Mangc gaax, yuoqv mv yuoqv aqv. Maaih nakv longh yaac daaih caux jienv zoux lai-hnaangx aqv. Laengz zingh. Nongx haic, nongx haic, nongx haic aqv. Daaih nzengc mangc naaiv. Nzaaux jiex yienv mingh mv zeiz. Meih baaix jienv nzung nzaaux jiex yienv mingh wuov bun wuov zoux gong nyei mienh jorm hnyouv oc. Longx haic aqv. Laengz zingh daaih tengx oc. Funx. Domh, mv dauh ni zoux lai-hnaangx. Mangc gaax naaiv, yiem mv bung yaac maaih. Nyanc liuz ninh mbuo aengx mingh bouh nzormc da'nqaang. Aeqv, naaiv yiem naaiv, naaiv mangc naaiv ninh mbuo mv deix naaiv ninh mbuo liouh lienh jienv taux naaiv ndamv lai bun mienh muoz doic daaih zorqv lai-hnaangx nyanc nyei mienh. O, laengz zingh haic. Mv dangh naaiv zuqc naaic dangh. Ziangh aac, o, naaic dangh oc. Dangh deix yie mbuo domh ndongc wuov heuc zouh, domh zouh dauh, caux lai-hnaangx yietc zungv. Ih zanc naaiv cuotv jienv deix taaih nyei. Gorngv jienv waac. Yietc daaih fin-saeng daaih, daaih zoux bieiv, zoux bieiv, zoux bieiv. Zanc mingh ndamv hnyouv naaiv, ndamv hnyouv. Domh nyiemc wuov, jaax-korngc oc. Zouv sui, zouv jaax-korngc sui. Yiem naaic kuv haic. Yiem naaic se ninh mbuo gorngv nomv. Nomv. Mv baac naaiv ninh mv zeiz nomv, naaiv se zouv sui. Mbuo gorngv yiem nor mbuo zuqc nomv. Mv dauh naaiv gengh daaih duqv go gau yiem Meiv Guoqv daaih zoux bieiv tengx zouv lai-hnaangx dorh jienv guanh oc, dorh jienv m'jangc dorn guanh zouv lai-hnaangx bun sieqv dorn nyanc. Kouv. Njien-youh baengh orn nor zuqc mv maaih kouv. Hanc cuotv nzengc aqv, hanc cuotv nzengc yiem wuov. Mv baac wuov hanc cuotv mv baac maaih njien-youh baengh orn nyei hnangv Ko^lo^si Ging-Sou gorngv nor, mbuo zoux haaix nyungc maaih orn-lorqc weic Tin-Hungh, mbuo nyei maengc maaih orn-lorqc. Laengz zingh, laengz zingh San. Waac yaac gorngv ndamv, yie mbuo daaih zorqv meih. Ih buatc meih hmien za'gengh maaih orn-lorqc nyei, ga'sie laaix. Aamen. Mbuo oix zuqc yietc zungv orn-lorqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Tin-Hungh ceix daaih bun mbuo naaiv hnoi oix zuqc orn-lorqc. Njiec njiec nyei orn hnyouv gauh yie mbuo. O, oix dorc meih yaac nqaapv, dienx taaih yaac nqaapv, dienx hnoi yie cuotv camv haic, haeqv haic mienh camv haic. Naaiv yie daux gaux, daux gaux gorngv joux waac. O, laengz zingh fin-saeng kaeqv mbuo, longc hnyouv gau hnyouv ndaauv gau daaih yie mbuo ziex hnoi aengx daaih naaiv mangc. Gorngv jienv mingh yangh jienv jangx. Laengz zingh, laengz zingh haic fin-saeng kaeqv oc. Yie kouv weic Ziouv nyei gong. Bun mienh mangc deix wuov, yie mbuo. Ninh mbuo jangx gorngv nor. Gorngv deix mbuox wuov dienx taaih nyei mienh. Gorngv deix caux deix dienx taaih mienh gorngv waac maah. Daaih liuz wuic hnangv nor. hneiv gau, longx hnyouv gau, yaac zipv duqv kuv camv gau. Dingh hnoi mbuo mienh muoz doic mv duqv daaih deix, mbuo yietc zungv aengx maaih ziangh hoc aengx duqv daaih caux jienv mbuo yietc zungv gapv zunv nyei naaiv oc. Gengh longx hnyouv haic. Aengx dorh ziex Tin-Hungh naaiv se Tin-Hungh nyei en mbuo cingx daaih duqv buangh oc. Laengz zingh. Dorh nyei mbuo haaix nyungc? Zaih Jien oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Jiex naaiv mangc gaax maaih dauh. Gu'nyuoz oc. Ninh mbuo nyei sie daaih ninh mbuo mv baac zoux mbuo gorngv waac fai lorqc. Baengh orn nyei, gorngv deix waac fai zuov jienv nyei. Mv haih gorngv. Yie mbuo yiem Janx-Lauv, yie mbuo yiem Janx fin-saeng wuov norm jiu-baang. Longx haic aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun. Fatv nyei niaa. Mv zeiz, yie zeiz nyei, mv baac ninh mv zeiz. Yie Taiv deic mienh, yie Taiv deic. Ninh mv sienx yie, yie Taiv deic aqv. Zuqc sienx. Maiv Mungv Ndaa oc, yie Maiv Mungv Ndaa, yie yiem wuov Korng Laan, yiem wuov บ้านสักงาม wuov. Mbuo yiem Saangv Ngaam oc, yie yiem Korng Laan. Naan oc. Zorc ni doic yiem haaix daaih? Hueix Jangx lorqc. Hoqc duqv haaix nyungc deix ih hnoi daaih yiem naaiv? Hoqc duqv camv nyungc nyei. Longx haic aqv. ขอบคุณครับ ฝากความคิดถึงรัศมีด้วยนะ Daaih liuz wuic hnangv nor. Longx nyei, oix zuqc nzuonx mingh oix zuqc maaih goiv yienc nyei jauv เกิดขึ้น oc, cuotv hnangv naaic nor. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh buo dauh fin-saeng za'gengh porv duqv mengh gorngv Ging-Sou nyei waac, benx dauh nzunc yie daaih mienh sieqv dorn nyei wuic. Hnangv naaic laengz zingh Tin-Hungh, longx haic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Dauh dorc ni yiem haaix daaih? Porlaih Luangh daaih oc. Mbuo heuc haaix nyungc? Kaeqv Luangh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Laengz zingh oc. Gunv mingh aqv. Yie mbuo zorqv gorn mbuo nyei ziangh hoc taux nziex. Duqv zipv fuqv camv nyei, aengx bun mbuo jaa tipv bun mbuo aengx haih maaih hnyouv zoux Ziouv nyei gong camv faaux oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo bieqc gu'nyuoz nyanc hnaangx nyei mienh wuov mangc gaax ninh mbuo duqv caux mbuo gorngv deix fai orqc. Naaiv bungx ndutv aqv. O, zuqc zorqv jienv yiem haaix daaih dorc? Yiem Korng Laanh. O, Korng Laanh naaic yie hiuv nyei. Daaih zuqc duqv hiuv. Mienh mbuox heuc Naix Su, benx Yesu nyei sieqv, heuc Naix Su. Naaiv maaih gouv ndaangv nyei lorqc, ninh maengc dingc Yesu taux ninh. O, hnangv nor, ih zanc haaix dauh mangc liuz mv gaengh duqv haiz ninh nyei gouv nor, zuqc bieqc wuov dienx taaih mingh lorz ninh nyei gouv mangc. O, Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei sic orqc. Haaix dauh hiuv Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei sic nor, bieqc dienx taaih mingh lorz meih nyei gouv orqc. Hnangv nor orqc. O, norm mbuox za'gengh longx haic oc, laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo bieqc gu'nyuoz oc. Ok. Mangc daaih, mangc daaih mv buatc mienh oix gorngv waac nyei nor, yie mbuo buatc naaiv. Haaix dauh oix gorngv deix waac fai? Caux yie mbuo gorngv deix waac fai? Naaiv bieqc dienx taaih mbuo gorngv deix orn hnyouv nyei waac. Dorh nyei mbuo haaix nyungc? Muangx Hin oc, yiem haaix daaih? Cingx dangx zouv lai hnaangx oc. Dorh hoc duqv haaix nyungc yiem mv deix i hnoi, buo hnoi naaiv? Yie mbuo daaih guaix dorh normh daaih muangx aqv lorqc, mbuo mv baac mv haih wuov, mbuo yaac mv duqv doqc sou oc, mbuo yaac mv duqv doqc sou, daaih mbuo daaih guaix longc normh muangx hnangv. Maaih deix mienh daaih zungv dorh normh daaih nyei. Longc haic, laengz zingh oc. Laengz zingh camv oc. Baengh orn nyei. Fih hnangv nyei oc. Mbuo naaic deix wuov Janx-Zei mienh muoz gaax, Jaax yiem Janx-Zei Guoqv daaih nor zeiz nyei saah? Dongh deix. Yiem Janx-Laauv, longc haic. Yie mbuo oix naaic deix waac mbuo. Gunv nyanc maah, zuov dangh ninh gorngv ziangx. Yiem mbuo heuc hnyouv nor, yie haaix norm jiu-baang daaih? Yiem Lạp Sơn daaih. Jiu-baang Lạp Sơn. Ok. Hnangv nor daaih fin-saeng huaax hiuv duqv nyei, hiuv duqv fin-saeng huaax. Ninh benx yietc dauh nduov fu-sux Ziouv longx henv haic aqv. Liuz nor naaic gaax nduov fin-saeng huaax daaih nor weic duqv zipv haaix nyungc fai? Duqv zipv camv haic nyei oc, fin-saeng aac. Duqv zipv Ziouv nyei waac camv yaac aengx duqv zipv ga'naaiv nyanc naaiv mienh muoz-doic nyei jangx dorh naaiv jouh kuv haic nyei, jangx haic nyei. Laengz zingh camv, laengz zingh Ziouv oc. Bun duqv daaih taux naaiv buonc muoz-doic yaac duqv caux jienv bieqc oc, yaac duqv nyanc lingh wuonh hnaangx, yaac duqv nyanc naaiv se hnaangx kuv haic nyei. Haiz yaac kuv, naaiv buatc mv nangc ndongc mbuo haav bung deix nyei saah? Mbiaatc nyei fai? Mbiaatc nyei, mbiaatc yaac kuv nyei oc. Ninh mbuo bung naaic nyanc zaamv oc, mbuo bung nyanc zaamv, bung nyanc duqv mbiaatc. Nyanc duqv mbiaatc nor hnangv nor, gorngv dien gaax nyanc duqv mbiaatc nor hnangv nor nyanc, haih gorngv nyei waac. O, nyanc duqv mbiaatc oc. Ziouv kuv binh nyanc mbiaatc nyei lai aqv. Nyungc dauh dorc ni, dauh dorc yiem haaix daaih? Yie ndau Hueix Orc. Hueix Orc oc. Janx-Laauv deic-bung oc. Janx-Laauv deic-bung nor nyanc mbiaatc nyei oc. Yie mv baac mv mbiaatc aqv, nyanc mv duqv mbiaatc aqv. Nyanc mv mbiaatc, nyanc mv duqv mbiaatc aqv. Heuc Lai, Lai Hinh. A'hneiv haic nyei, laengz Tin-Hungh nyei hnamv mbuo se daaih yietc zungv duqv buangh doic oc, laengz zingh camv. Mangc gaax aengx mingh haaix dauh caux mbuo gorngv waac fai oc. Hnangv daaih mbuo gorngv lamh jangx lorqc, bun deix mienh buatc deix naaiv ninh mbuo daaih mienh hnaangx nyei dorngx oc, naaiv ninh mbuo za'gengh, ndau wuov, mbuo heuc douh fai? Douh caux ndaauv nyei mienh zuangx dieh zuqc daaih lamh zuangx buangv, zeix buangv. Mangc gaax mbuo hnamv daaih haiz gorngv faaux mbuox nyei 400 nyei dorngx. 300 lengh njiec mbuox naaiv, maaih deix mbuo njiec mbuox, taux daaih zoux bieqc oc. Buangv nzengc oc. Zuqc maaih deix nyanc liuz cuotv mingh siang wuov deix maaih dorngx zueiz oc. Se hnangv daaih mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv oc, gorngv nzengc mbuo naaiv, mbuo duqv bun mienh muoz buatc deix naaiv wuic nyei dorngx dauh, nyanc hopv nyei dorngx, liuz naaiv caux deix mienh muoz gorngv waac, jiu tong ninh mbuo daaih naaiv weic liuz zipv haaix nyungc fai oc. Liuz naaiv yie se gorngv nzengc mbuo naaiv bun mienh muoz duqv hiuv oc. Liuz naaiv mbuo se Aengx mienh muoz-doic dongh wuov mv duqv buatc jiez gorn wuov deix oc, buatc mv deix hnangv nor, paan nqaang mingh mangc jiez gorn. Buo hnoi nyei wuic siou duqv daaih yiem naaiv dienx taaih bun mbuo haih haaix zanc nor mangc yaac duqv nyei oc. Nor tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv yaac dorh jienv wuov, Aav dangh mienh muoz nqa'haav nduov mbuo dauh dauh aengx nzuonx biauv oc. Nzuonx Meiv Guoqv, nzuonx Guoqv, Laauh Guoqv, deix njang hnoi nduov mbuo nzuonx lorqc nor, tov Tin-Hungh dorh jaax yietc zungv baengh orn nyei nzuonx taux biauv, buangh hnamv doic longx nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv. Yie mbuo leih gorx oc. Gorngv deix bun mienh buatc deix fangx haaix.